lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, kónzay wàcèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe mvdv̀m taq Vkàngpè Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Yalvbán nø angwà nár chuq lvbán wa lvbán Vkàngpè angni svng gùng bǿshà. Yalvbán Vkàngpè Yesu mvdø̀ng shvngøt dvtú we taq ngà dø̀ng dakngà lòng nø jip we dvrá nvng kàshvtutshúrìò kà svng catlv́m rvt dø̀ng dakngà we mø̀í. Welòng svng lè vrá shvdøng shvnganglv́m rvt dø̀ng dakngà wa shvngøt dvtú we nár nìgø íe. Yalvbán rø vdu we jø̀m mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq Cìrvt 15 tut 15 ciq kèní 20 ciq, mòngkà níciq 1 Koring 2 tut 6 ciq kèní 10 ciq, mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 17 ciq kèní 37 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq Cìrvt 15 tut 15 ciq kèní 20 ciq vdùng taq Gvray Gvsvng í nø í dv́ngte pv̀n vrv̀m shvngbe svng shá lú nò we nvng shvngbe svng yv́ng lú nòe. Angí pv́nmv́n bǿà we bashaq vsvng vrv̀m kaq svng gø yà ngò nø vsvng í wáshì we bv̀nlì rì shvngbe kaq svng gø angí mvcing ngòe wae. Mòngkà níciq 1 Koring 2 tut 6 ciq kèní 10 ciq vdùng taq Gvray Gvsvng í nø pvlàcè wal taqkèní pàzí pàrvt svng nøngmaq yv́ngø svzōò nø dvta nòe wa shvdǿme. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 17 ciq kèní 37 ciq vdùng taq nø Vkàngpè Yesu shø̀n we taq jip we dvrá nvng kàshvtutshúrìò kà svng catlv́m rvt dø̀ng dakngà we mø̀í. Welòng svng lè vrá shvdøng shvnganglv́m rvt mv́ng dø̀ng dakngà wae. Jip we dvrá nvng kàshvtutshú kàrì vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq mvdv̀m kaq shǿnshì bǿì we kà yalòng nø jø̀m mòngkà ciqrì shvngbe svng tvnuò nø shǿnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesuí nø yalòng svng shvdøng shvnganglv́m rvt dì lúngì tvrà svng shvngshvng wacè shø̀n sórí dvkv́me. Yalvbán taq røì we jø̀mciq nø Vkàngpè Yesuí shìgùng mvdv̀m yv́ng dvsha ngò we mòngkàrì taqkèní nv̀mlat wár íe. Yalvbánò mòngkà ciq taq mvtú vbì dang taqkèní gø dvkv́m we vbáe. Werì nø tiq taq vsvng shvt we shv̀mná rí we tvrà nvng cinge. Vní taq svma lvngà dvchap we tvrà nvng cinge. Vshø̀m taq dìngku vbv̀r vkang we nvng cinge. Vbì taq mvdøng mvman we dvgv́mkà shø̀n we nvng cinge. Yarì íe. Namaq taq døngman lòng nø dvrá shvrarì nvng Parisherì mvdv̀m mvzv́n døngman ràe wae. Vkàngpè Yesu ang dvzv́rrì kaq svng shø̀n we nø dvrá shvrarì nvng Parisherì angmaq døngman lòng mvdv̀m mvzv́n mèdøngmannøng kvtkèní nø kadø ínìgø namaqí muqlàng móngdàn gúng mèlún lúngnøng. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 20 ciq. Namaqò kà nø í lòng nø íe, mø̀í lòng nø mø̀í wa mv́ng shǿn ràe. Yakà ní mvdv̀m mvzv́n èshø̀ nò we kapà ínìgø mvgvm vnaq pè kèní bung we íe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 37 ciq. Vrá nø Vkàngpè Yesu shvrúng we tvrà. Vkàngpè Yesuí nø lv̀mboqrì dòngnøt mvcø̀n mv́ngshv̀r we døngman vsvngrì wáshì lúnlv́m rvt shvrúnge. Dvtut Vkàngpè Yesu angmaq svng shø̀n we taq angdèí èshø̀ nò kà vpǿ nø ringlv́m dvpvt døngman we v́lràe wae. Wekvt wa pà dvgv́mkà gø shǿn mvrà. Kà shvbóng dø̀ngku shvzøngshì dvgvp gv́rshì we kà shvdiq svng vpǿ shvring nø gv́lràe. Akvt dø cv́n dvgøm lùngí Gvray Gvsvng í kupgar we shvmán jejú svng vtoshì we lv̀mboqrì dvzømshúrì wáshì lúnlv́m íe wa kà íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesu Kristu shvrúng we taq dvbù lúnlv́m lv̀mboqrì kaq svng shvngøt dvtú dvká mò padø, dèni nøngmaq shvngbe kaq svng gø dòngnøt mvcø̀n mv́ngshv̀r we rvcv́ngcèrì, Vkàngpè Yesu vdùng taq gvray dvrá svng cv́n dvgøm we, døngngv̀ng we shvngø̀mré gvray dvzømshúrì, kv́mnøt vl we rvcv́ngcèrì wáshì lúnlv́m dvpvt ègoìe, dèká mì we mòngkà gø íe. Cìrvt lèga taq gø̀nshaq cúnshìlv́m lùng nvng shìlv́m lùng svng vsvng rìò mv́rdv̀ngø vgv́rshaq í nø, ang rvcv̄ngshì lùng svng ang svng ni zí lú ngòe wae. Vkàngpèò paqzí nyam bvnya nø vtvng rvnaqe. Angí nø pv̀n vrv̀m í dv́ngte shvngbe svng sháò nø yv́ng lú nòe. Vsvng kagǿ svng gø mvrà vléshì dvzv́r we màvl. Dvrá lòng svng catlv́m rvt gø vmíng vkv́ng zì we màvl. Dvzv́r Poloí Korintu shvngø̀mrérì kaq svng dvsha ngò we mòngkà taq yadø wàe. Gvray svngò ring vtvng paqzí nyam bvnya kàí namaq svng shø̀ nìe. Yalòng paqzí svng rvgaq tø̀mò du gàmzø̀ kagǿ ínìgø shá mvlú nò. Jø̀mmòngkà taq vrū yà ngà dø tiqdvchá neí mvyà ngò, vnàí gø tá mvlú nò nø, vsvng nøtní mvcíng mvrv̀rshì dang Gvray svng í nø ang kaq shóngshìrì dvpvt dvgǿaòe wa shø̀n yà ngì. Vrá nø Gvray svng í nø pvlàcè wal taqkèní yadang svng nøngmaq yv́ng dvtà nòe wa dvzv́r Polo taqkèní akvt dø Gvray svng nyam bvnya paqzí Gvray ang nøt shvrúng lùng svng shvngøt dvtú nø shèdǿ mìe. Nàò kà nø í lùng nø íe, mø̀í lùng nø mø̀í wa mv́ng shǿn raqe wa Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 37 ciq taq Vkàngpè Yesu angí shvngøt dvtú yà ngì dø tiqdvchá døngman we kv́mnøt tvrà taq dòngnøt mvcø̀n tiq góng shvngbe taqkèní vchàng nø Vkàngpè Yesu shvrúng we taq shvkse wáshì nø cúnshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbeí Vkàngpè Yesu Gvray mòngzø̀ròng vtōshì laq lú nì shvngbe svng pàmvrá. Yesu wurgvng mvdv̀mshì kv̀m yà ngì lò. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø ang svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Ang kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cø̀ng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø ang svng nà tōshì. Dvciq lvpat gønshaq Gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng nà kà muqlàng tø̀m lolv́m nà tø̀l lúe í ma. Ang kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cø̀ng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø ang svng nà tōshì. Dvciq lvpat gønshaq Gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. vtvng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angni angyaq rì be mv̀nshìe. Vrá vtvng nà kvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄ lúnge í ma. Èkvm nø nvnvpshì rá rvtø̀ mvlèké. Gvray shóng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angni angyaq rì be mv̀nshìe. Vrá vtvng nà kvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄ lúnge í ma. Vrá vtvng nà kvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄ lúnge í ma. Nø shvrabínò mòngkà svng tāshìlv́m wàí. Gvray nø nøngmaq kaq svng kadvgvp gø ègul lúngì we mø̀í wa we shvrabín koqkv́m pèò mòngkà taqkèní dvshvnglv́m íe. Shvrabín koqkv́m pè Leo 14 taqkèní dvtú we taq kàngpè Yesuí dvkv́m ra we mòngkàrì svng dvtøp cv̄n dvgøm nø ang nvng vzø̀m we mòngzø̀ng we lvpat tvrà nø gálung svng èzíì we dang dvtú mòngkà vtv́n bǿà we íe. Sìngbìda nokngø̀m tø̀mø mvngúshì ráì we shvwà vsvng rì kà Kristu nø jejú tvrà vshvt dang svng dvtú ráà we mvtaq we tvrà svng cv̄n dvgøm we vsvng rì rvt mònggàn rvgaq nø mòngzø̀ng we tvrà svng vtv́n lung we dang dvkv́m we íe. Vdèò nøt mvcø̀n laqyà rì svng cipshì nø vdù vbúng we dvrá tvrà rì kaq cv̄n dvgøm we vsvng rì nø mòngzø̀ng nø lvpat vhv́ng we tvrà svng tuq lún we nvng ngv̀nshà pèò tvrà rì nvng angò mvhøplv́m tvrà rì svng gø vle lún we tvrà rì dvtú we íe. Wedø mònggànò màdvrá we tvrà rì svng vle lún we tvrà nø svríshì we vsvng rì kaq shvv́m shvaq we dvshà mvhoq vsvng rì nvng dvgø̀ rà chø̀m màdá vsvng rì kaq mvkoq dvdí we gúnggwá bèlaq màdá vsvng rì kaq gúnggwá rì dvcøp dvgǿà we tvrà í we dang dvkv́m bǿà we íe. Wedø shvla we bv̀nlì tvrà rì taqkèní mònggàn svng gálung kèní dvshóā lún we tvrà í we dang shvdǿm we íe. Mònggàn rvgaq yachv̀ng nø dølùng nvng gálung wa we vní tvrà kèní vrv̄ngshaq í we taq dvcv́ng cèrì nø gálung tvrà mvdv̀mø kadvgvp gø rip rà we dang dvkv́m we íe. Kàngpè Gvrayí nø nøngmaq shvngbe tiq gǿ vrv̀m svng èsháì we í nø angkà tāì we angzǿ angcèrì bø̀n lúnlv́m dvzaqshì rà we dang dvkv́m we íe. Nøngmaq shvngbe nø mònggànò shvlaq dø wáshì lúnlv́m ang taqkèní shvdǿm we íe. Vdè góng vdè nø dvpǿ màvl wa nø dvtúshì we vsvng rì nø gálung svng dvgøqshì nø dølùng vdùng gø kǿnshì we vsvng nvng vbúnge. Wervt kàngpè Yesuò dvkv́m mòngkà taq ang taqkèní bashà vsvng rì kaq kadvgvp gø mègul nø shóngnøt èzíì we dang tiq gǿ vrv̀mò dvshá mvhoq tvrà rì svng nøt dvmá rì svng shvzønga we dang dvtú we íe. Wervt Yesu Kristuò gálung vdùng gø mvngúshì rà we dang dvtú we íe. Mòngkà ètánøng we shvngbe svng Gvrayí laq èshvmv̄nnøng shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywà taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà. Shvng mvgà rvtø̀ kèní nvm vlé rvtø̀ yadøng hø shvring lv́m wa shvtá lv́m gvray. jejú.